Айылҕаттан бэриллэр талаан хас биирдии киһиэхэ баар. Ол эрэн ону сөпкө туһанан, сайыннаран, дьоҥҥо бэрсэн сырыттахха ол талааныҥ үйэлэргэ ааттанар. Ырыаһыт, артыыс, байааҥҥа оонньооччу, уруһуйдьут, баһынан уһанааччы, хоһоон, кэпсээн суруйааччы бу талаан барыта Иннокентий Бороновка анаммыта. Олоҕун аргыһын Клавдия Николаевналыын ыал буолан, биэс оҕону күн сиригэр көрдөрөн, нэһилиэк биир тутаах мааны ыала буолбуттара. Бүлүү улууһун Тыымпы нэһилиэгиттэн төрүттээх Иннокентий Афанасьевич Боронов «Дойдум, дьонум туһа» диэн олоҕун бүтүннүү култуура, ускуустуба эйгэтигэр анаабыт, ытыктанар киһи, СССР култууратын туйгуна, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ буолар. Кини баар буолан Алексей Егоров, Аскалон Павлов, Павел Семенов, Василий Еремеев, Михаил Борисов, Альберт Унаров, онтон да атын Тыымпы оҕолоро өрөспүүбүлүкэҕэ биллэр ырыаһыттар, артыыстар буолан кынаттанан тахсыбыттара. Биһиги оттон эрбин кытта 1972 сыл от ыйын үсүһүгэр саахсаламмыппыт. Улахан уолбут ити саахсаланыыбыт. Онтон 72 сыл бэс ыйын ахсыс чыһылатыгар улахан уолбун төрөөбүтүм. Онтон үс уоллаахпын. Онтон кыыстаммыппыт, күүтүүлээх кыыспыт, баарбыт-суохпут. Онтон хаама кыччыгыйбыт Алгыс Боруонап бэһис оҕоннон төрөөбүтэ, инньэ гынан биэс оҕолоохпун. 10 сиэннээхпин, уонча хос сиэннээхпин. Оттон биһиэхэбит оттон үксүн оҕолоругар таһымнааҕыс оҕо буоллаҕа дии. Уонна улаханнык туох диэхпиний? Дьэ уопсайынан сымнаҕас уонна ону-маны көмөлөһөр, сатаабатаҕа диэн суох, мындыр. Иккиэн сүбэлэһэн туохтааччыбыт ону-маны улаханнык. Ону-маны туохтаары гыннаҕына дьэ дьэ маннык гыныахха диэн туохтааччы. Уонна кулуубун сээкэйин уу түүн буоллун, күнүс буоллун уу тиктэрэн сордооччу айакка. Инньэ гына кыыһым кулуупка киирбитигэр өлө сыспытым ото. Онно суох маама, оннук буолбатах, методист отой борустуой диэбитэ. Онно гына арыйа һуу гыннаттарбыта даҕаны син биир түбүк бөҕө буоллаҕа дии. Саҥа дьыл саҕана кыыспар баран илии-атах буолааччыбын. Саха ыалыгар саха киһитэ буоларын быһыытынан кини тойон курдук этэ биһиэхэ. Онто хаһаайын, дьиҥнээх хаһаайын. Сахалыы дьиэҕэ сахалыы сиэр-туом диэн тугун, сахалыы иитии диэн тугун бэйэтэ тулаайах дьонноро төрөппүттэрэ эрдэ өлбүт буолан иһин иитиитэ туһунан этэ. Бэйэтэ тугу эрэ көрдөөн, айылҕаны кытта алтыһан, бэйэтэ куруутун тугу эрэ көрдөөн, тугу эрэ бу нэһилиэгэр тугу эрэ туһалаабыт киһи диэн сыаллаах-соруктаах диэн өйдүүбүн. А так бу кини биһи оҕордохпутуна кини дьиэҕэ көстөр аҕыйах этэ, үксүн туох ийэбит ииппит буолуохтаах. Итэҕэбит сарсыарда турдахпытына суох буолар. Киһи хойут биирдэ кэлэр уонна утуйар этэ. Уонна ол сайын даҕаны иһин биир кини патриот бэйэтин нэһиэгэр наһаа патриот киһи диэн уонна өйдүүбүн. Тоҕо диэтэххэ кини дэриэбинэ хамсааһына буоллун, суотунньук буоллуннар, кини онно бастакынна сылдьар уонна кини ол сылдьыбыт суотунньугар куруутун көр-күлүү аргыстаах буолан үлэ барыта кыаллар этэ. Ону даҕаны дьоннор бары ахталлар. Уонна элбэх кэпсээн даҕаны баар ол көрө-күлүүтэ диэн. Артыыс таһынан кини ол уруйдуура биллэр уонна сэргэҥин оҥорор өссө. Маһынан дууһанар этэ. Дьиэтигэр бэйэтэ миэбэлин бэйэтэ үксүн оҥорор этэ. Диэбит курдук уонна ол ыһыахтарга наар сэргэ оҥорор этэ. Уонна ити плакат игин наар суруйаллар этэ. Урут били кыһыл өрбөххө маҕан тугунан суруйаллар этэ. Ону биһи биһигин эмиэ кулуупка илдьэн дьон эмиэ били көрөбүт, истэбит. Ол иһин туохха ити уруй өттүгэр эмиэ туох эрэ баар. Сэргэ эҥин оҥоһуутугар даҕаны иһин кыттыһар этибит, боростуой оһуордар эҥин оҥорсор этибит. Устуруустааһын өттө гинтэ барытыгар оттон бэйэтин кытта илдьэ сатыыр этэ. Бииргэ тугу эрэ бэйэтин кытта батыһыннара сылдьан онно-манна такайар этэ. Булка даҕаны бастакы саас сааскы бултарга илдьэ сылдьааччы. Оннук саха киһитин быһыытынан сахалыы сиэргэ-туомҥа үөрэттэҕэ дии. Бэйэтин эбээһинин достойно толорбут курдук саныыбын. Мин эһэм Воронов Иннокентий Афанасьевич истэрбинэн олус маннык талба талааннаах араас эйгэҕэ барытыгар туох эрэ маннык туспа бэйэтэ талааннаах диэн кэпсииллэриттэн мин олус киэҥ туттар этим, туттабын. Уонна миигин кыра эрдэхпиттэн этэллэр киэсэҕин майгынныыгын уонна кини талааннара эйиэхэ бэриллибит диэн дииллэриттэн мин наһаа киэн туттабын. Мин улааттахпына эмиэ эһэм туйаҕын хатарын эмиэ культура эйгэтигэр эмиэ маннык кулууптарга ити туох эрэ маннык художественный руководитель быһыытынан киириэхпин баҕарабын. Агикиити туоҕар тутар саары сылдьабын. Иннокентий Боронов мындыр өйдөөх, билиитинэн киэҥ көрүүлээх киһи буолан, оҕолорго, нэһилиэк олохтоохторугар дириҥник убаастанар этэ. Кини хас биирдии киһиэхэ туох кыалларынан өйдүү-өйүү сатыыра, оһох сылаас суоһуну, өспөт төлөнү саҕан, сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллээх буоларга күүс-күдэх угара. Мин олус чугастык саныыр киһим убайым Иннокентий Афанасьевич Боронов. Биһи дьиэ кэргэҥҥэ олус амарахтык сыһыаннаһар этэ. Бииргэ алтыһар кэммитигэр мин кини өттүттэн биирдэ даҕаны мөкү өттүнэн көрбөтөҕүм. Кини кинини мин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын бастаан чугастык билсибитим. Уонна кэлин олох бүтэһик сылларыгар дылы ыкса билсэр этибит. Иннокентий Афанасьевич биһи нэһилиэкпит олоҕор-дьаһаҕар, социально-культурнай сайдыытыгар улахан кылаатын киллэрбит киһи. Кини кулууп дириэктэринэн үлэлии сылдьан нэһилиэнньэ бары араҥатын хабан үлэлиир этэ. Ол кэмнэргэ кулууп дьиэтигэр тематическай биэчэрдэр, араас испэктээкиллэр уонна концертар, бырааһынньыктар аайы ыытыллаллар этэ. Дьону кытта элэккэй эйэҕэс сыһыанынан дьону кытта уопсай тылы олус түргэнник булара. Инньэ гынан олох сыанаҕа хаһан да тахсыбатах сылдьыбатах дьоннору кытта сыанаҕа таһааран ыллатан дьон сэҥээриитин ылар этэ. Мин оннук биир түгэни өйдүүбүн кыһынын Сырдык Уолаах ферматыгар үлэлии сылдьар эр дьоннору, уолаттары тиийэн тылларын ылан манна нэһилиэккэ кинилэр кэлэннэр концерт туруоран тураллар. Ол онно урут ыллаабатах дьоннор тахсан ырыа ыллаабыттара. Уонна Иннокентий Афанасьевич бу нэһилиэк пит эдэр ыччатыгар улахан болҕомтотун уурар этэ. Оскуола оҕолоругар араас кружоктары ыытан, онно талааннаах оҕолору сүүмэрдээн, ырыаҕа, үҥкүүгэ буоллун барытыгар угуйар үлэлэри ыытан, билигин үгүстэр культура эйгэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Детсад оҕолоро бэйэлэрэ туспа саас аайы сезон бүтүүтэ кинилэргэ туспа куонкурус тэриллэн оҕолор бэйэлэрэ ыллаан-туойан, үҥкүүлээн талааннарын көрдөрөр этилэр. Уонна ити республикаҕа аан бастакыннан бу Дьокуускай куоракка кыра нэһилиэк бэйэтин кыаҕынан сыалай театры ылан концерт туруорбутун кэлин биһи республиката бары ону опыт курдук ыланнар кэлин билигин ити оройуоннар улуустар кэлэн эмиэ итинник концертыыр буоллулар. Ол ол онно Тыымпы дьоро киэһэтэ диэн концерттар. Дьон сэргэтэ дьон сэҥээриитин улаханнык ылбыттара. Иннокентий Афанасьевич нэһилиэгин иһигэр саҥаттан саҥаны, сонуну киллэриигэ улахан кылааты киллэрбитэ. Кини үлэлиэҕиттэн оҕолуун, улаханныын кулууп дьиэтигэр күннэтэ мустан, бириэмэлэрин туһалаахтык атаараллара. Тыымпы кыымнара диэн ансаамбылы тэрийэн, бэтиэхэлээх сыаҥкаларга дьону муһан, элбэх гастроллары ыытан, дьон олоҕор умнуллубат түгэннэри бэлэхтээбитэ. Ытыктанар киһи аатын үйэтитэн, Тыымпы култууратын киинигэр 2008 сыллаахха кини үтүө аата иҥэриллибитэ. Иннокентий Афанасьевич Бороновтыын мин өр сылларга бииргэ үлэлээбиппит. 1990 сыллар саҥаларыгар мин манна үлэлии кэлбитим. Ол кэлэн баран күн бүгүнүгэр үлэлии сылдьабын. Биһи Киэсэбит бу олохтон барыар дылы биһини кытта бииргэ сылдьыбыта, үлэлээбитэ. Үлэтигэр кини олус бэриниилээх киһи. Киниттэн киһи холобур ылар киһитэ. Николай Владимир Алексеевич, мин уонна Киэсэ буоламмыт үһүөн өр да өр үлэлээбиппит таһаарыылаахтык. Салайааччы киһи быһыытынан кини доҕор атас этэ. Хаһан даҕаны оннук-маннык диэн түү кытаанах тыллары хаҥарбат. Просто доҕоор диэн баран дьэ этиэхтээҕин этэр. Тыымпы кымнар ансаамбыл иҥин тэрийэрбитигэр доҕоор ансаамбыл тэринэбит да оҕолор киэннэрин диэтэҕэ. Ону туох ансаамбыл эмиэ соһуйуу бөҕө. Онтон дьэ эттэ оннук маннык туохтар сиргэ-дойдуга оҕолорго ансаамбыл тэрийэннэр ыллаталлар. Ээ бэрт диэн буолла. Нөҥүө күнүттэн киһим дьэ ыҥыртаан киирэн барда. Бүттүбүт уонна ол тухары онтон ыла хаалаан үлэлээһин баа. Бастакы выпустарбыт ити ким Еремеев Василий кинилэр кылаастар бастакы выпустар этилэр. Киһи аата ааттанарын тухары кини тыыннаах. Иннокентий Боронов талааныгар сүгүрүйэн, дьоһун киһи сырдык аатын кэлэр кэнэҕэски ыччакка билиһиннэрэр сыалтан Күлбэйэ көр-күлүү күрэһэ ыытыллан кэллэ. Бу биһиги Тэбэнэт бөлөх Бүлүү улууһун Балаҕаччы нэһилиэгиттэн Тэбэнэт бөлөх буолуо Тэбэнэтчээннэр уонна өссө Уйбунуоптар дьиэ кэргэттэрин бөлөхтөрө үс бөлөҕүнэн Балаҕаччыттан бу Тыымпы нэһилиэгэр Күлбэйэ күрэҕигэр кэлэммит Гран-прины ыламмыт сүрдээҕин үөрэн турабыт. Бу тэрийээччилэр сүрдээх үчүгдүк тэрийбиттэр, сыаналаах баҕайы бириистэрдээхтэр, олох боруоста баччараах айаннаан кэлбиппитин кэмсиммэтибит уонна дэлби үөрдүбүт, долгуйдубут.